Po polsku. Anglia. Aby dotrzeć do tego miejsca cudów i dobrobytu, należało po drodze przemierzyć kilka krajów, gdzie to niektóre cieszą się wielkim poszanowaniem i ogólnie są lubiane, a inne zdecydowanie mniej, szczególnie w opinii ludu z Nadwisły. Magiczne miejsce, gdzie to setki, tysiące ludzi udały się, aby poprawić standard swojego życia, trudniąc się zmywaniem naczyń, gdzie to nawet proste, niby to błahe ryby w rzece, jakieś takie ładniejsze, sama woda czystsza, a rosnące nieopodal drzewa i krzewy, czy to trawa zieleńsze i lepiej pachnące. Nawet te ohydne mewy, które nad Bałtykiem obsrywają ustawicznie auta, jakieś takie schludniejsze, niesamowite wytwory pradawnych cywilizacji w postaci kupy głazów oraz dające do myślenia obrazy Europy za 20 lat, jeżeli przyrost naturalny utrzyma się nadal na tym samym poziomie, nie wspominając już o niesamowitych zjawiskach znanych choćby z Nadbałtyku w formie gąbek morskich wyrzucanych na brzeg, czy też typowo obrzydliwie, wręcz niesamowicie stereotypowych czerwonych busach, które to nieodłącznie kojarzą się z miejscem zwanym Zjednoczonym Królestwem. A oprócz tego można zauważyć też typowe architektoniczne cuda, jak kopia kolumny Zygmunta, czy też śpiącego lwa z bytomskiego rynku. Cóż, nie można Anglikom zarzucić na pewno oryginalności. Tłumy ludzi przeplatane z czerwonymi busami i architekturą zerżniętą stricte z krakowskiego przedmieścia. Brzydcy, źli, oszukiści Anglicy. Zamiast Pałacu Kultury za to mamy ten, Pałac Kultury oczywiście ładniejszy, ale tutaj przynajmniej mamy zegar, który wskazuje nam godzinę. A oto właśnie Eden Project, którego architektura i generalnie wygląd został totalnie skopiowany z bytomskiego kortu tenisowego znajdującego się w parku miejskim. I mógłbym tak opowiadać dalej, ale jako że vloger ze mnie taki jak pisarz eseista, Kubański pisarz, eseista. dalszą część materiału zostawiam jedynie do waszych oczu w akompaniamencie przyjemnej muzyki. Jeżeli ktoś nigdy nie był w Anglii, to teraz ma okazję sobie zobaczyć. Enjoy! He went to sleep, hating the room down. He went to sleep, me being young. When we went to sleep, out of bed I cried into the arms of a handsome young man. And I found this balloon, I found this balloon, hey. I found this balloon, it's got my ding door. So mates, when you're young, never wed an old man.
What you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? Early in the morning, hurry and up she rises, hurry and up she rises, hurry and up she rises. Early in the morning, slinging the lombard till it's sober, slinging the lombard till it's sober, slinging the lombard till it's sober. Early in the morning, pull up the plug and wet him hover, pull up the plug and wet him hover, pull up the plug and wet him hover. Early in the morning, what you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? Early in the morning, hurry and up she rises, hurry and up she rises, hurry and up she rises. Early in the morning. What you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? What you do with a drunken sailor? Hurry in the morning, hurry and up she rises, hurry. Dr Pepper nie polecam.